Kemarin mau disuntik. Nanti kakak ada batuk ini nggak ada mah? Enggak. Tapi sesekali aja ininya bersihin mungkin. Oh. Asi ya bunda ya? Asi. Sebentar ya. Obat panasnya masih ada kan? Masih. Tolong dijaga dulu sebentar ya. Kemarin kayak tegang. Tenang dong, aduh Neng. Makanan lagi kan? Kakaknya mau disuntik juga? Enggak. Enggak. Periksa aja ya. Katanya tadi mau disuntik. Enggak. Aku nih. Jadi kayak digitunya. Lihat nih. Ini tuh obatnya. Adek kuat ya. Dari mari. Adek kuat. Ya. Kakak sama aku. Nangis, kira. Pasti. Kemarin. Sama. Adek. Sehat ya. Ini kakak di sini. Terus ada kemarin video ini nah. Jangan awas kakinya. Ini nggak lihat ada Marin di sini. Sama aja. Awas ya, nggak mau sama ayah ya. Siapa yang mau ikut jalan? Kan bukan anak ayah bukan. Anak ayah bukan. Kakak anak ayah bukan. Hei, kakak, lihat dulu tuh. Peace gitu. Hai gitu. Jangan disusuin dulu Bu ya. Iya. Iya. Dibuntahin gerak sama dia. Demam tapi ini aja kan 2 hari kan tapi enggak yang sangat tinggi banget ya. Hangat gitu ya. Iya, enggak terlalu lama juga. Kompres air hangat ya Dok. Iya, kompres air hangat. Iya, air hangatnya iya pasti itu ya. Jangan terakhir. Sebentar ya. Lagi lagi siapa ini? Orang keren nggak? Angkat kepala. Udah. Oh ya. Turun. Adanya nangis ya. Udah kok kuat kok Adanya nangis kan? Ya lihat. Tuh adanya nangis. Iya, kakak Cam mau di ini juga. Kakak Cam mau disuntik juga. Mana adekku? Ini adekku di sini. Sekolah belum? Sudah sekolah belum? Belum ya. Kakaknya periksa aja ya. Mau disuntik nggak? Enggak. Enggak mau. Ada muntah kan? Muntah itu kalau misalkan Batuk. habis minum susu kan batuk. Nah itu muntah itu. Kenapa dek? Nanti karena ada belum kenalan. Jadi cuma minum paracetamol aja ya di rumah ya? Iya. Yang pas apa itu
udah sembuh nanti mungkin cuaca atau apa gitu. Ya belum. Marin. Marin habis disuntik. Tumben ini. Oke, yang udah langsung. Nah, udah deh. Buka mulutnya sayang. Sayang. Pas keluar lidahnya, nak. Lidahnya dikeluarin. Nggak mau makan kan dia, Bu? Lidahnya Makanya susah semenjak sakit itu. Iya, sedikit ya. Pintar. Ya, sudah. Boleh di? Ngomong lagi. Sayang. Ngelong lagi enggak sama ayah? Tapi sesekali aja ininya bersihnya mungkin. Asi ya, asi. Obat biasa masih ada masih tolong dijalani sebentar ya. Kayak tegang. Tenang dong, bukan tapi kan katanya mau disuntik juga. Enggak, periksa aja ya. Katanya tadi mau disuntik. Enggak. Enggak. Aku lihat. Jadi kayak gitu. Kuat ya. Kemarin. Adek kuat. Kakak selamatin. Pasti. Kemarin. Sama.
awas ya, nggak mau sama ayah ya. Siapa yang mau ikut jalan? Kan bukan anak ayah, anak ayah bukan. Anak ayah bukan. Kakak aja anak ayah bukan. Hei, kakak, lihat dulu tuh. Peace, gitu. Hai, gitu. Periksa aja ya. Mau suntik nggak? Enggak.
sama itu udah semingguan, mungkin cuaca atau apa gitu. Kemarin habis disuntik. Kamu sih sayang, sayang pas keluar lidahnya lidahnya dikeluarin. Nggak mau makan jadi ibu, lidahnya dikeluarin. Makanya susah, semenjak sakit itu. Boleh lagi. Lagi udah semuanya. Pakai